Ơ adơi amai ayŏng kiăng khăp, hrơi anai hrơi rơma mơ̆ng wang tơjuh hrơi tal sa amăng thun đăo. Ta hmư̆ hiăp Khua Yang Adai hăng ta pơmĭn hrŏm. Tơlơi mơak klă Yêsu Kristô Khua pơhmư̆ brơi tui Markô pô mơyang. Črăn 2 mơ̆ng klŭng 1 truh pơ 12. Lơm anŭn Yêsu Khua mŭt dơ̆ng amăng Kapharnaum hăng arăng hmư̆ hing Ñu dŏ sang. Anŭn lu lin arăng pơtŭm hrŏm tơl ƀu hmâo anih dŏ dơ̆ng tah, truh pơ bah amăng kŏn lơi. Hăng Yêsu Khua pơhmư̆ hiăp kơ gơñu. Lơm anŭn gơñu ba nao pơ Yêsu Khua sa čô rơwen hmâo pă čô čơkŭng. Samơ̆ gơñu ƀu dưi ba rai jĕ pơ Yêsu Khua ôh, yua kơ khul mơnuih lu lin. Anŭn gơñu pŏk hĭ bơbŭng sang djơ̆ anih Yêsu Khua dŏ, phă amăng laih anŭn pơ-ai ñen trŭn sưng pô rơwen đĭ. Ƀuh pran ñu gơñu đaŏ gưt, Yêsu Khua laĭ kơ pô rơwen: Ơ ană, pap brơi yơh tơlơi soh ih. Biă dah dĭng dŏ ƀơi anŭn, hmâo sa čô ƀing nai gơñu pơmĭn amăng lăm: Hiư̆m pô anai laĭ tui anŭn, ñu pơhiăp brưh, hlơi mơ̆ dưi pap ƀuah tơlơi soh sat, kơnơ̆ng kơ sa čô Khua Yang Adai đôč tui. Amăng pran jua Yêsu Khua thâo mơtam gơñu tlăk pơmĭn tui anŭn amăng lăm. Anŭn Ñu laĭ kơ gơñu: Yua hơget pơmĭn tui anŭn amăng lăm ƀing gih? Hơget amuñ hloh laĭ kơ pô rơwen: Pap brơi yơh tơlơi soh ih, ƀôdah laĭ: Tơgŭ bĕ klam sưng ih hăng rơbat bĕ? Samơ̆ kiăng kơ ƀing gih thâo Ană Mơnuih hmâo kơtrưh pap ƀuah tơlơi soh sat ƀơi lŏn tơnah. Yêsu Khua laĭ kơ pô rơwen: Kâo laĭ kơ ih, tơgŭ bĕ, klam sưng ih hăng glaĭ pơ sang. Pô anŭn tơgŭ mơtam, klam sưng ñu hăng tơbiă ƀơi anăp abih bang mơnuih. Tơ djŏp pô tlang hling hăng pơư pơang kơ Khua Yang Adai laĭ rah: Ta aka ƀu ƀuh ƀơi tui anŭn. Hiăp Adai hrơi anai ngă gơ̆ng dơ̆ng brơi kơ ta, Yêsu Khua hmâo kơtrưh pap ƀuah tơlơi soh sat brơi kơ ană mơnuih ƀing ta. Hiăp Adai hrơi anai ngă gơ̆ng brơi kơ ta. Ƀing nai ñu ƀu thâo ôh tơlơi anŭn. Ñu ƀu thâo krăn ôh Yêsu Khua pô pơtlaih lŏn tơnah. Anŭn yơh ñu laĭ Yêsu Khua hiăp brưh. Ană mơnuih ƀing ta ƀu dưi ôh tơlơi anŭn. Ta ƀu dưi ôh pap ƀuah tơlơi soh sat brơi kơ ta pô hăng pô pơkŏn. Samơ̆ Yêsu hmâo kơtrưh đôč lah ñu dưi kih ƀuah tơlơi soh sat brơi kơ ta. Anŭn yơh Yêsu Khua pơrơđah ñu pô ƀơi anăp arăng lơm ñu laĭ pap tơlơi soh brơi kơ pô rơwen anŭn. Kwưh rơkâo Yêsu Khua brơi kơ abih bang ƀing ta tui gưt kơ Yêsu Khua abih pran jua. Lơm ta ngă tơlơi soh, ta nao phai tơlơi soh, samơ̆ Yêsu Khua kih ƀuah tơlơi soh sat brơi ta, brơi pran jua ta mơak. Kwưh rơkâo Yêsu Khua brơi kơ ta đaŏ gưt kơjăp Yêsu Khua nanao. Yua kơ Yêsu Khua hmâo kơtrưh đôč lah pap ƀuah hĭ tơlơi soh sat brơi kơ ta, mă đuaĭ djŏp tơlơi sat amăng pran jua ta. Pơkra pơjing brơi pran jua ta mơak. Kwưh kơ Yêsu Khua khăp pap gum djru brơi ta nanao mơ̆n. Yêsu.